Muy buen día, amigos. Un día nublado por acá. Les muestro este pequeño pajarito que grabé. Anda recogiendo su alimento. Qué lindo se mira de sus plumas. Lo más probable es que recoja semillas para sus hijitos. Se mira muy bonita. Me acerco para grabarlo. Increíble mirar cómo no se espanta. Esto es todo. Nos vemos pronto. Saludos. Suscríbete, por favor.